Anai hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai hrơi Khua, hrơi Paskha anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mă Yôhan črăn 20, mă glông 1 truh kơ glông 9. Tơ hrơi tal sa amăng hơwơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala nao pơ pơsat čruk prŏk mơguah, lơ̆m dŏ mơmŏt hăng ƀu boh pơtâo tơglung laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo tơm pô juăt tui anŭn, pô Yêsu Khua khăp, kiăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă gơñu pioh ñu. Anŭn Pêtrô tơbiă tơm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơsat. Dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui đuaĭ nao hmar hloh kơ Pêtrô. Anŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Tơkui ñu ƀuh bơnal blang čam lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pêtrô tui tlôn truh mơ̆n. Ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh bơnal lui ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh bơnal anŭn mơ̆n. Samơ̆ siam alum akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tơm bơnal ôh, samơ̆ čơlĭt lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơ̆m anŭn pô juăt tui anŭn, pô truh laih pơ pơsat hlâo, mŭt mơ̆n. Ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih, kơyua dah gơñu aka ƀu ƀuh ôh hră hiăp Adai. Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui glaĭ pơ anih gơñu dŏ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Mơ̆ng hră anai, mơ̆ng hră hiăp ơi Yôhan ñu čih, mơ̆ng tơ Yêsu lŏ hăng ƀing juăt tui. Tơlơi mơ̆ng hrơi tal sa amăng hơwơ̆t hrơi tơjuh, Maria Magdala ñu đuaĭ nao prŏk nao mơguah, lơ̆m mơmŏt tơlơi pơ pơsat, ñu truh hlâo pơ pơsat. Samơ̆ dua ñu đuaĭ nao bưp Simôn hăng tơm ƀing juăt tui, anŭn Yêsu Khua mơ̆n laĭ hăng laĭ kơ ñu, ƀing arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat adih. Tơlơi jing hĭ ñu ƀuh tơlŏ pơtâo tơglung đuaĭ mơ̆ng pơsat. Anŭn ƀing juăt tui laĭ arăng mă laih. Anŭn mă Simôn hăng Pêtrô. Simôn ñu či đuaĭ nao hlâo pơsat, samơ̆ ăt Simôn ăt đuaĭ nao tui pơtlôn mơ̆n ăt truh hrŏm. Tơm pô đuaĭ nao hlâo, truh pơ pơsat hlâo, tơkui huê. Đôč, pơ pô đuaĭ nao tơkui ăt truh hrŏm mơ̆n. Anŭn mơ̆ng pran jua gưt, gưt kơ Khua Yang Adai. Đuaĭ nao truh hlâo, mŭt ĕp hlâo Khua Yang anŭn mơ̆ng pran jua gưt. Anai jing pô đuaĭ nao hlâo, truh hlâo, huê đôč. Anŭn jing hĭ kơ mơ̆n mơ̆ng pran jua kơ jing hĭ yua ƀu khăp kơ Khua Yang. Khăp Khua Yang đuaĭ nao truh pơ anih, truh pơ pơsat, mŭt nao ĕp truh tơl, truh ƀuh, ƀu ƀuh. Anŭn pran jua gưt, anŭn mơ̆n mơ̆ng pran jua kơ mơ̆ng hrup anŭn. Yua hơget anai pô đuaĭ nao hlâo, huê đôč. Pô đuaĭ nao tơtui ăt truh jing hrŏm mơ̆n. Pô đuaĭ nao tơtui mŭt nao truh ƀuh bơnal, čơlĭt tơm hĭ hơbơnah, hơbơnah. Jing hĭ pô đuaĭ nao hlâo, jing ƀah mlư tui mơ̆n. Ăt pô đuaĭ tơtui anai jing hĭ tui ñu, jing hĭ mơ̆ mơ̆ng pran jua gưt, gưt nao mŭt truh, ñu ĕp jing hĭ Yêsu Khua kơ ƀuh dơ̆ng tah. Jing Yêsu Khua ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn yơh, mă mơ̆ng Yêsu Khua hơdip glaĭ, anŭn ñu brơi kơ ta, ta mơ̆ kiăng kơ ta gưt kơ ñu, kiăng kơ hơdip glaĭ hrup hăng ñu mơ̆n. Anŭn ñu pơrơđah brơi laih, mơ̆ng Dôm hră anai, čang rĭm čô kơ ta djă pioh dôm tơlơi wai amăng hră anai. Ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ñu hơdip glaĭ, čang tơlơi hơdip, hơdip hlŏng lar. Anai čang ta ngă gưt kơ ñu, ngă tui ñu kiăng, tui hlơi ñu pap brơi kơ ta, anŭn čang ta hmâo pran gưt kơ ñu. Anŭn bơni Ama Adai, bơni Yêsu Khua mơ̆n. Amen.